candy ya. Iya. Coba goyangin, goyangin, goyangin. Nah sekarang ada permen. Wow, ada permen. Cup. Oh gitu, terus ada Yupi, ada juga marshmallow ya. Wow. Ini ceritanya marshmallow mau diapain sih Mas Vigo? Bakar. Oh, mau di ini ya, mau digulung-gulung sama gulali ya. Oke. Oh. Bakar. Sekarang kita buat gulalinya dulu yuk. Jadi nanti ditusukin, terus dicampur sama gulali ya. Coba gimana sih Mas? Sekarang mesinnya nyalain dulu ya. Oke. Nah, tunggu. Oh gitu. Tunggu panas. Iya. Oh tunggu sampai panas, didiemin aja, nggak usah dikasih gula. Nggak usah. Ntar habis udah panas, Ada air. dibanting dulu, ditaruh gula. Udah. Nah sekarang dimatiin dulu mesinnya. Tunggu berhenti. Iya. Biar nggak mental-mental gulanya. Nah ini Mas Vigo udah nyiapin cute-cute. Nah sekarang udah berhenti. Pelan-pelan. Oke, satu lagi. Kalau Full. Oh sampai full. Iya. kalau nggak didiemin nanti mental semua. Iya, jadi harus mesinnya sampai mati. Iya. Lalu isi gula sampai penuh ke wadahnya ya. Nanti tumpah-tumpah deh. Iya. Sekarang nyalain. Nyalain ya. 1, Oke. 2, 3. Nah, Sip. Kita tunggu cute sampai gulanya timbul-timbul. Oke. Nah sekarang Madina nanti dibulet-buletinnya pakai marshmallow ya. iya. Ini marshmallownya lucu banget nih Kak. Ini Teddy mango. Nih enak deh. Mau nggak? Kayaknya nggak suka marshmallow deh. Mau nggak? Enak. Ah, ini. Tadi masuk. Iya. Kita masukin ya. kecil. Kayak mau dibakar aja. Ini, tapi nanti kita ini. Kita nanti kita gini. Ini baby siap-siap pegang. Oh nanti. Sate. Sate. Iya. Sate aja enggak lah. Iya, oke. Sate langsung makan juga. Habis langsung minta lagi. Aku mau ini. Iya nanti ya. Buka. Nanti. Nah ini. Bisa. Tapi hati-hati. Nanti bisa kayak gini jatuh ya? Hati-hati. Nah. Ini aku bukain. Mariam ini. Jadi aku mau. Aku mau. Mau yang mana? Mau yang ini. Orange. Orange. Tuh baby mau ini cute. Enak ya? Masuk. Ya. Kok lama banget sih Mas? Ini ada yang mau teman-teman. Belum. Udah mulai. Iya. Lihat ini cute tuh. Wow, coba sekarang masih gulung-gulung. Ya sebentar ya. Itu lagi mau lihat gulali nih. Gulalinya masih jualnya masih puter-puter terus Mas. Oh, diambil terus Mas. Nah sekarang marshmallownya tuh cute. Apa-apa. Coba sini. Wow, gede kayak gini nih. Wow, Mariam nanti dibuatin lagi ya. Ini marshmallow-nya ada di kayak awan. Marshmallow-nya udah manis, dikasih manis lagi ya. Iya. Jadi minta. Wow, enak tadi. Tapi banyak nempel, nggak terbang. Iya. Nah, udah. Gulanya dikit sih, udah gulanya udah dikit. Kasih cute. Lihat aku deh. Iya. Wow, yummy. Gue coba deh. Kemudian coba Oke, juga. sekarang kita tambahin gula lagi, Mas. Oke. Wow. Pakai Mas Vigo. Udah Mas ini Mas. Sekarang sekarang ini pakai Yupi banana ya. Masa? Oh iya tuh. Oh, Yupi banana cute. Wah, dapurnya agak berantakan gula-gula. Cute, ini gak ada. Baby duduk sayang. Kenapa nggak ada apanya? Gak ada. Ada, dalamnya ada marshmallownya warna putih. Wow, enak. Enak banget. Nyam. Rasain banana. Nih, ntar nih mau masukin nih. Ya, coba ininya doang. Oh, tinggal kayak daun-daunnya ya. Iya.
Yummy. Yummy. Lihat, kecil aku taruh baju. Oh, bisa ditaruh di sangkutan gitu ya? Bu, boleh yang ini nggak, Bu? Panas. Ada strawberry lagi. Oh, itu strawberry. Kalau yang Kak Mariam apa itu? Baunya kayak jelly. Oh iya. Coba dilihat. Oh, watermelon ya? Iya, strawberry jelly. Mana? Oh. Coba ibu lihat. Kasih tau ke cute. Mas Vigo lagi antong, pokoknya gulali aja Mas Vigo. Nih kayak gini nih cute. Enak rasanya. Enak ya? Enak. Aku mau yang semangka. Mana makan yang ini? Enggak. Enggak panas. Aku udah nungguin nih. Seru banget ya buat gulali-gulali di rumah ya. Bukan yang semangka. Enak banget, Kak. Kakak Kiva suka ya? Ini Kak. Oh, ini bekas baby nih. Jadi nih kita kayak ini ya, jadi kayak gulali yang keras-keras tuh ditarik gitu ya, kayak di abang-abang pinggir jalan gitu. Wah, dia meleleh. Nyam. Jadi kalau buat seperti ini harus cepet cute kalau udah panas. Kita matiin. Duduk sayang. Duduk nak. Wah, yuk kita lanjutin makan ini. Yuk kita bagi sama Mas Ale, sama kakak, sama bapak kita kasih ya. Iya. Oke, gimana nih mainnya, seru banget nggak? Bilang apa sama cute? Sama cute.